Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang dari di atas lapang. Dia memang kerong makanin HP. Siapa saudara di depan? Ini Bang Nurdin baru pada sampai. Bang Jamu kini kenceng bang. Oh, kita udah tinggi batu. Oh, ada tahu baru pada datang. Kalau udah Bang bukain pintu. Iya, aku membantu bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang di dunia mana? Dari dulu udah jadi tradisi. Buka sama rombongan datang dari mana lewat kampung juragan cuma punya permisi. Bang, anteng anak kerabat pohon unde di Kalipati. Saya datang ke Bang Nurdin sama rombongan dengan segala hormat. Mas kiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi jauh-jauh Bang Nurdin datang kemari gua diterima dengan senang hati Bang. Akhirnya kurang ngopi begitu Bang. Bang, biar Bang Nurdin makan ketupat kemari jangan lupa suruh tahunya. Karena salah Bang Nurdin datang kemari saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Nurdin datang kemari pengen ngapain? Gua akan kasih tahu nih ini gimana? Bang Nurdin mau ngapain kemari? Hah? Mau nikah? Benar kemari katanya. Siapa yang mau perempuan? Oh, namanya Elvira. Ada siang, ada malam, ada bulan, ada pasti tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Elvira yang cakep di dalam, nggak bakal lagi Bang Nurdin yang udah ganteng saya bawa kemari. Kita dulu lantaran siapa? Lantaran yang Elvira. Lantaran yang Elvira. Kasih tahu. Cariin yang namanya Neng Elvira gimana? Neng, Neng siapa tadi? Elvira. Neng Elvira. Eh, lu dari tadi bilang kerewekan aja. Sakit. Sakit. Kerewekan. Sakit. Mabuk-mabuk punya kabeh. Ya mau tabok. Eh, kaki sama tangan sana. Bel, lu jangan mula-mula duluan, Bel. Eh, gua mau nanya sama lu. Kita di malam itu. Lah iya, ngapa? Gua ngerasain budaya Betawi. Maksud lu? Tapi gua pengen nanya sama lu. Ah. Main malam itu digambar, dibayar pakai beneran ya Bang Mama? Ya beneran. Dibayar pakai beneran kan? Beneran. Beneran kan? Beneran kan? Berarti gambarnya beneran. Eh, Bukan iya. bohongan. Ini budaya Betawi, kalau nabok tuh bohong. Contoh kayak temen gue. Bohongan. Kepret, jangan kayak gini. Lu diem aja. Eh, gua mau nanya sama lu. Siapa tadi calonnya? Namanya nih Elvira. Eh, Neng Elvira tuh tahu, lu tahu nggak ada bapaknya siapa? Hah? Bel, gua tabokin dulu. Kapan lagi gua dapetin lu? Bang Nurdin. Bang Nurdin nggak salah datang kemari. Lantaran Neng Elvira. Nama bapaknya siapa? Hah? Gua Nurdin. Bukan di malam bapaknya. Salah kagak? Kalau salah kita balik lagi kita kawin sama janda. Nama siapa? Janda. Terus ini. Terus di mana tempatnya? Namanya lantaran Neng Elvira nama bapaknya Bapak siapa tadi? Bapak Burhanuddin. Apa benar di mana tempatnya? Juragan lu ngerekek. Tenang aja, Bang. Benar. Panggilan Bang Nurdin karena salah Bang Nurdin di lemari tapi saya rusak bang ini. Karena salah Bang Nurdin kemarin tapi saya tuh Neng Elvira udah dia punya gua dulu Bang. Waduh, gimana Bang Nurdin? Neng Elvira beneran sama lu. Eh, Balik. Mak, Neng Elvira katanya dia punya mama, mau sama dia? Emang ada dua anaknya. Apa tadi dia punya dia bilang? Iya. Bang Nurdin ikutin pantun saya ya. Jeruk kuburan jin. Jeruk kuburan jin. Lu udah makan apa belum sih? Masih ikutin. Tapi gue pengen jangan bodohin gua. Tunjuk, Pak. Jeruk kuburan jin. Kuburan Islam. Kuburan Islam. Saya ngajin. Saya ngajin. Biar kakek Neng Elvira abang yang punya. Biar kakek Neng Elvira abang yang punya. Ah. Nurdin, Nurdin, gitu. Neng Nurdin. Bakal jadiin. Tetep bakal jadiin. Kalau keras, kalau udah tangan hari, Bang kudu ada syaratnya. Kudu. Bang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Iya. Kalau emang lu pengen begitu mau coba sebutin apa syaratnya? Bang anak orang di atas batu bilang di luar tanggal 1. Bang lu dia mau dipungut masuk dibongkar gua punya pala. Wah, kudu bongkar palang pintu kenapa? Jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta biar digoreng dikit. Kalau emang lu pengennya begitu sampai mana jawabannya Bang Nuri bakal hadepin. Bang udah upin dari Tangerang tadi pindah nyari Manado. Masa mungkin abang Tangerang pindah ke sini dulu satu satu. Mungkin kita mau media bang dan cepat jangan abang matiin. Ngomong emang apa kita abang matiin. Ini oke. Lu pengen tahu nih palang pintu? Gua pengen tahu. Tadi kerewekan. Oh. Ingat dia lawan gua. Lah jangan dia lawan lu PA. Apa lu? Jangan bayar ntar bego. Bang Nuri lagi jangan bayar. Bilang musik. Enak no. Olahan. Enak maunya tuh. Yo, Kak. Baca. Cukup. Lama mau sebentar dibayar gocap gue. Gaspol sih lo. Ah, ngapa mang? Ya begitu doang bang. Ya lu nggak tahu bego siapa nih. Apaan? Sayur kelor enak dimakan. Artinya? Apa lagi apa? Kelor gampang jual kelor juga di jalan. Emang gitu. Oh jadi abang palang dadanya. Palang pintu gua mau kabur dulu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, saya patah-patahin. Maksud lo? Kalau abang mau tahu yang namanya orang ini cuma satu yang gua paling bisa kalahin. Musrik. Musik. Oh, udah nanti. Utara amat lu. Mau balik apa pintunya? Apaan? Sebentar. Promosi mulu kan dari tadi. Ayo, ayo gimana? Lah gua. Lah lu. Iya. Ini kan anak baru kemarin. Lah jangan ngatain anak kemarin. Dikasih mah beda. Apaan? Anak bontot dikasih golok, minta sampai gue diturutin. Artinya? Lu melotot ntar gua colok, ntar gigi matanya gua keluarin. Gua galak gua dibayar. Ah, jangan ngomong-ngomong sama juga. Nah, dari mana dulu sini? Sambil lu ngomongin bayaran dilempar. Ayo. Apa ya? Aku kan. Siapa tahu? Ayo. Macam abang, lu ada tadi bang. Nah, bokeh kenceng. Ya coba ayo. Bang, bolok-bolok aja memang ini ya, seperti gerinda. Ngomong depan gua jangan kepanjangan jangan pulang-pulang gini lo jadi ganda. Apaan? Bini lo jadi ganda. Apaan? Bini lo jadi ganda. Bini gua jadi janda. Bini gua jadi janda. Bini gua polu. Anak-anak yakin lu. Jangan ngomong-ngomong, PA. Malu, Pak. Udah ngejeng gimana sih? Dingin, dingin. Lu adik ipar gue. Lu gimana aja lu? Lah, gue dikasih banget, malu. Oh, tenang aja, juragan gue lo. Merahan, dari Roro Kantang. Oh, menyawer. Pahanya gatel. Ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Artinya? Iya, gua tembak deket gua potong. Ngirim bang kira geletak. Noh, biar rombongannya Bang Nuri daripada gotong. Buset, galak juga lu. Oh, galak. Bapak Bang Nuri bisik-bisik saya, Bang. Yang saya pikirin buat dipakai di hari Lebaran. Gua benci sama yang namanya berantem, mendingan kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi yang lu ngajak damai. Capek gua mereka-mereka Capek doang. rombongan gue. Waduh, bohong gue. Mau bohongin, mau gua sendiri mau bohongin. Balik lu terbalik lu. Ih, boleh jagoannya. Ayo. Ayo. Buka. Buka. Iya. Wes. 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 Ayo, wes. Wes. Gua kalah. Gua makan nasi nyari. Masuk. Wes. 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 Eh, gitu, eh. Tambahin gambarannya biar kenceng. Ada kurang aja. Bang, boleh. Bang, abang mana tadi? Tenang. Go. Eh, siaran gue beliin pokok lu. Jangan lupa lu. Adu-adu. Awas ya gitu. Bangun. Wah, golok mana kok? Wah, kalau bercerita yang Ayo lagi terus. Mana jagonya lagi? Lah masih ada gua, Bang. Lah lu. Lah iya. Bang, abang asal tahu, Bang. Dulu rawat tempatnya angker terus yang jadi tempat pemandian. Bang, kalau mau aja orang yang jangan jangan jadi. Bang, emang pernah dulu nyelawai sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingan ada di Kalipasir. Oh gitu. Biar kata badan gue kurus kayak cacingan. Nih, cewek sini baik yang ngaku. Lah yang mana? Cewek yang mana? Oh, mau muntah katanya. Apaan? Di sini kongko, di sono kongko, kongko hitam jangan abang matiin. Maksud gua? Abang jago, saya lebih jago, bener kita berantem buat ngebuktiin. Bang, ke kerukut ke kampung seru nih anak pameran main di dalam gua. Maksudnya? Gua takut jadi berani karena di sini lantaran ada calon gua. Yang mana? Calon gua. Nah, mana? Tunjuk. Tinggal nih kagak mau terima bunga dari lu. Ini kagak mau bunga dari lu. Ayo banyak. Bawan. Tabung lagi. Kalau mau nabung gua oh, kumpul lagi. Ruangannya gimana nih? Bisa. Waduh, bagaimana Bang? Woi, dulu. Nah. Ngomong, woi tadi berapa? Tadi apa jagonya nih? Baru gua berapa itu? Kalau abang yang jago Bang, ayo mundur. Oh gitu. Kalau abang yang ganteng, ayo maju Bang. Yang begini ganteng. Bang, udah kali ini. Ya. Tungguan dari kecil, gua lewatin, udah gitu, manggil aku. Enak kan? Emang lu siapanya Bang? Lu nggak tahu gue? Siapa? Gua kemarin ngapain di Palu? Oh begitu? Jangan lupa. Maksudnya? Bilang juragan lu, gampang dapet konten gue. Oh. Kelamaan ayo. Nah. Jatuhin Bang. Jatuhin. Jatuhin. Banyak kan ada ketemu gue. Gue ketawa, nggak bukan lu ketek monyet. Bang, paling enak gantengnya, ya. Kita kenal dong. Oh begitu. Biar kata muka gue ini jatah ketek monyet, tapi perempuan sini minta gendong. Ah, jangan banyak. Siang jangan nyalain lampu kan ada matahari. Terus terang aja nggak mampu beli apa yang mampu sendiri. Bella jangan diambil, kita beli sepatu bang. Galak juga kan kita. Iya, duit. Balik lu, awas aja. Aku jawab transfernya tambahin. Tambahin, ntar Bang Rudi tenang aja. Lanjutin. Begitu. Tuh, harus. Bapaknya gelar, bapaknya Cin. Gila orang-orang. Orangnya gila. Bukan kembang. Lanjutin kata Bang. Oh begitu. Kita kan apa Oh kan? lanjut. Lu mau jadi apa? Nih, set, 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 set. As. Wah, itu keren tuh. Itu tembolok kali panjangan ikan bawal di pasar Blitar. Lu bolok daripada buat pacaran mendingan jual buat bayar. Oh begitu. Bang, kalau gua nambahin lagi, Ya. malah jimat gua mau ngaji. Di mana-mana banyak yang muji. Dari banyak yang muji. Ayo. Hei! Mana golong Igor? Hei! Hei! Ah, Rumah saya nggak bisa. gua masih gua. Ah, lagi keroyokan. Royok. Keroyokin, keroyokin, masuk angin. Jalan, jalan, jalan. Awas bentar. Ya, gimana? Ah, gua pikir aja jago lo. Gua nggak lama. Lu yang lama saya lagi. Goblok mulu orang. Iya. Iya. Dah. Gimana, Pak? Nyawa kan Pak Yudha kurangnya mampir ke orang lagi bang. Gua nggak pengen kan bang Yudha cuma bisa berantem, gua pengen kan bang Yudha bisa ngaji. Oh, jadi yang tadi sebagai simbol dunianya sekarang simbol akhiratnya, Pak. Iya kudu. Tenang aja, Bang, yang namanya anak Betawi udah pasti bisa ngaji sama main pukulan tuh nggak bakal ketinggalan, Bang. Bang, paling enak tuh nikah apalagi kalau dicobain. Jangan kata cuma lagu sini ngaji sama-sama sudut Bang Nurdin jawabannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ajmin salat على الحبيب وصلاة والدين الله صلى عليه والملائكة الكرام وينال من صلى عليه وينال من صلى عليه رب رب المجيب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah gimana Bang? Sebagai simbol dunianya udah dijalani sebagai simbol akhirat gimana Bang? Kalau kata Bang Nurdin, Bang Nurdin bilang Bang bisa nyanyi, bisa silat, biar bisa jaga bini, biar akhir digoyang sama boya ya. Begitu Bang. Bang, saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan barang mangga, bang. Mangga satu kalau penting bang. Bangga bukan barang bangga bang. Pengantin Alhamdulillah kalau gitu Bapak kami amarah tak marah, amarah rombongan sedikit senang-senang hati Pak. Saya ucapin bang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.